Ele lei ona vi atu ia Iova ma ia fai pesenga I lo suafa le sisiri ese. Ia tau atu le Taeao o lo walofa. Ia tau atu foi le po o lo whamaoni. O safia finga ia le fai salamo I le nei Taeao. E fai mautomua po le ao le whaafeilo inga I le pa ia maua lungo le kalesia. A wala fai mai whanunga le lei o tautou whanga I le po na po. Tātou wala whai ele nei Taeao I ta whai fia. O lo iaila na I kalesia I le nei Taeao. Whai mai whamtalanga le whai salamo. E le lei o na viatu I a Iova. Ma ia whai pesenga I lona suafa. O le sili sili e se. Ta watu I le Taeao lo walofa. Ia ta watu fo I le po o lona whamaoni. Le whamaoni ma le alofa le nao le tua. Sa ia tapu au ai le soifua mo le tātou ola o tautou whai le po na po. Lea o tātou wala whai mai nei Taeao I whanunga le lei. O na tātou whapei fo lea whatasi ma leo auna le nei Taeao tāwita. Ia vivi atu ia Iova le lalo langi uma. Ia vi ia le suafo lo tātou atua. Ia vi ia le suafo lo tātou presidente. Lo tātou atua le presidente o le kalesia o au. O no lona au taitai, ma lona au lawe ai le soifua e meisa o lo tātou ola. Fiele nei Taeao folo fatu, ma whaatalo fatu. Teitai au au le tātou ngaruenga I lausunga pasta wiri papu, ma le whanatuia tiana, ma le no whaalo. Ma lo le soifua maua. Ma lo le onosai, ma lo le whaatotoa. I le wheau ma le ngaruenga le matai. Whaatalo fatu pa ia lau whai ngaruenga o au. Meise o tamā matina mātutua. Teitai o mtanga ruenga I fia, ma mtanga ruenga I fia o le kalesia lotu Samoa. O folo fatu, ma whaatalo fatu I le nei Taeao. E ala I le ala whai mai I whanunga le lei le nei Taeao fau. Ai le whea ngai tātou ma se upo tātou leo Taeao I le nei Taeao. Wala wina mana whaalo alo lau whai pese. La tau te langina se viinga. A mata mo le tātou sauninga o le leo Taeao le nei Taeao. Whaftai. Puno mai le walo whaira tātou te talo.
Lo mātou ta mai o lo soifua i le langi. E vi ia lau o fio i mea u pito lunga i le nei Taeao fau. E lau whanunga le soifua mo lo mātou wola i le nei Taeao. Mātou vi ia leo oe lo mātou matai. La mātou sau ne whalonga e ala i lo fina ngalo i awa fionga i le nei Taeao fau. O le nganga saesi e pai atu, pai ifo, pai ane. Ta lai o fina ngalo mo wha moe moe o lo nuu mai mātou uma i le nei Taeao. Di o mātou whalonga e ala i lau a fionga fola fola. Ma ia sau ni ai mātou mo lau fe au ma lau tala le lei. Whao ngā mai le mea whainga ruenga vai ma le whaatau wa i le nei Taeao. Ia vi ia lau a fio Iesu e le au noa e whaavavau lava. Amene. O lau tua tātou māsina o lona sfurtasio le nei tau sanga. Wa whao tuina victory. Po le ola manu malo. Alau tu o le Taeao le nei e tusa o le tātou Leoleo Taeao e peo na whao tuina ai. O le puapua ngā e tupu mai ai le ono sai. E atangia mai di whamtalanga le tuispa ia. E le mawhaina mā losi le ono sai o le whanau tangata. Pe ale ai ni whawhita auni o le o langa. Ma whainga tā ma puapua ngā o le soifuanga. O puapua ngā o le o langa ma le soifuanga. E ma whai o na ma losi ai. Ma mausali le ono sai o le whanau o le tua. Ao tātou wola whaatali le nā Taeao. Whaatai le sunga le teitei lau tala vau o lau langi. Tusa le whaatino ino le nei por kalame. Whaatoto ino le autu o le masina le nei. Victory. Wa tātou tū la tātou de whai ungo le nei tu sanga. Te ma whaina e tūma e ma whauwhauifo le nei Taeao. I lau savalinga i le se furutasi o masina. Talo na tātou savali mai. Pe mata e whapei i lau savalinga. Pe fia niso i tātou na e savali. Ma e tau ma e manu malo. Pe fia foi niso i tātou na savali ma le nei tu sanga. I whawhita auli o leo langa. Ma toe a ngoto ai le lao lo soifua. E ala i matangi oso leo langa le nei. Na o le la tātou wha solo i le whiau i le Taeao nei. O le mau au tū. Roma lon tau pue lima lon whau pe tolu se o lon whau pe wha. E le ngata fo i lea a ua tātou mita fo i puapua ngā. Ina ua tātou i loho le puapua ngā e tupu ai le ono sai. O le ono sai e tupu ai le mautinoa. O le mautinoa e tupu ai le wha moe moe. E lua vaanga o le tātou Leoleo Taeao i le Taeao le nei. O le vaanga mua. Born of God. Overcome the world. O i lātou uma o e whanau mai le tua. Whai mai whamtalanga tispa ia le mua li ane lom tau pe lima lon whau pe sumanatasi. O i lātou uma o e whanau mai le tua. Lātou te manu malo. O le nei fo i le manu malo e lātou te manu malo ai. O lou whaatua tua lava. Au mai lor whau le Taeao le nei. Born of God overcomes the world. E leo tangata uma. E leo tau talar whiau i tangata uma le kale sia le tua. Ai tau talar whiau i lātou o e na whanau mai le tua. O na whai maila whamtalanga le tuispa ia. E a fuai na e tofoina le ola manu malo. O na ua e whanau mai le tua. E leo oe ma fuai na manu malo. Ai ona o le atua lea na whanauina oi. Ua e mawhai ai ona e ola ai. I se o langa manu malo. Ma e overcome na ai. O whawhita hauli o lo langa. Tātou whasolo le whiau. If you belong to God, then you are victorious people. Ai se ara mafuanga wala ina. O whaia le whamtalanga I tuso whiau le Taeao le nei. Au a whai o le atua le tātou te aunei. O le atua manu malo. O le atua na le whamai le upa mose whamai whauta. O I ova o I o le toa la vaia. Ai whaluaina fo e lau whaisalamo. Whaisalamo ta vita wa I ova o le toa la vaia.
Ruingo le tātou tau auna i le tua manu māloe lo se tua toi lalo. Ma fuanga na whai mari au le Taeao nei. If you belong to God, then you are victorious people. O leisi tua reata, a whai if you not belong to God, you not victorious people. O oio le tangata toi lalo i lo se tangata manu mālo. Teu te nomelom tau pe luas fulu. Alona whai upai wha. For the Lord your God is that God with you to fight for you against your enemies to save you. Whai mai from talanga tus pa ia le Taeao nei. Awa o Yehova loa tua. O ia lea te lua ho. A lua ho la ma lea tua. Whai mai lo pa tus pa ia. Ona le tau le oe. Awa tau loa tua. E whaasanga ua tū loa tua e tau. E whaasanga i matanga tolo whaasanga tau mai e te oe. To fight for you against your enemies. To save you. Or to give you a victory. But whānau whātua te Taeao nei. The people who belong to God, they are victorious people. O tangata manu malo. Aisia, leanga fwoi e lo oe. Ao lea tua wa fuai. Ona manongi manu malo oe mo tātou manongi manu malo ai. Ona lea tua lea tātou te au na iai. Vāngai lua. O le vānga mua mua. God will give you a victory. So langa iai le tua, tu se romalom tau pe valu fai pe tonu sumatatas. O le nei se asa tātou upu. A fai ai au Yehova le tua mai tātou, o ai e whaasanga tau mai. If God on our side, God will give you and I a victory. If we let God lead our path or our way. Le taimi whai u leo tātou iai. E mana o mia na iai le tua i le tu tau ar whanau le tua. Ono tātou ola manu māloa i lea. Ai se a whamala upartus pa ia. He will fight your battle against your enemies. Ma tātou manu māloa ai. Ono le tātou whalango lango i le tua. Rangalona lua au le Taeao nei. Romalon tau pe lima whau pe tolu mar whau pe wha. Whau pe wha. Rejoice in tribulation, knowing that tribulation produces patience. E te oli whawhita oli. Awawa e mautino whawhita oli o lo langa. E na te awatua de malosi. E malosi ai o lau onasai. E te onosai ai. Ina ia e hiu le wha moe. Le wha moe wa sau nia e le tua. Vanga mua vanga e lua au le Taeao nei. Tribulations will make your patience stronger. E tele tangata le kalesia e alo I whawhita auri. E le masino I tonom tangaruenga mai kalesia. Ao ina iai whawhita au le whetai iai malea ainga. I to tonu re kalesia. Na mata foi lewa wa ai atua ama mao marinu. Tinanga I loa e le mawhaina sapo ni polo mamao. Ai atua ama mao aisea. Ele manao e whawheto ai whawhita au. Ele manao e whai whawhita au ni. Ai whai mari whau le Taeao nei. The people who born from God overcome the world. O lana mawhanga la tau te overcome inai. Le lalo langi mo na whawhita au ni. Leanga fo I o lea tua lewa e whanau mai ai. E le o oela a o lea tua lea na whanau ina oe. Tribulation will make your patience stronger. Leanga lua. Roma lima lon whau pe whaaro I eid wham talanga tus pa ia ese de taua. A le lau tau whai wha umatu leanga lea. Patience produce perseverance. Lalo wingo le upor perseverance. O perseverance e fa Samoa. E tai pe o le me foi lelo le fina finau. Tangata e fina finau. Perseverance e sa le upu. O le persistence. Persistence e sa le si upu le ta o le firm. O le ta o le patient. Patient producing perseverance.
o lo ona sai, e a fuai na firm, or persistence, na firm o lau tautonga I lumo le tua, in doing something despite difficulty, or achieve success. Amen. Perseverance, patience produce perseverance. Perseverance, e a fuai na e tau au na ile tua ma e fina finau. Sa i o ai na i e manu malo. Ma firm, you stand firm. E leo se tangata e manu e lue. Se lang wa ai fa fita auli na manu e lue lea. Ai lo le lei ar tangata au na mar tangata na fitfilia le tua. O a fa fita auli o lo langa. Always stand firm. And always a victorious people. Not because who you are. Ono le tua lea na whana wina o mau. Wa fuai o na tātou manu malo. Na umailo leo te lengor au le nei Taeao. Victories belong to Jesus. Victories belongs to him. We are a victorious people, SISDAC worldwide. We are a victorious people if we born from God or if we belong to God. And we are victorious people. Honor swafo Yesu. Amen. Lau whaia tātou te talo. Lo mātou ta mai o lo soi fua I le langi. Umana mātou whalongo I o fionga I le nei Taeao. Vi ia la o fio. Ta talo I le ngango lau fio si e mori o o ia ai o fina ngalo ma wha moe moe o lau e kalesia. Lau fe au le nei Taeao. Iai lau wha malunga I lau nuu I fe au mangaruenga o lau fe ngai I le nei aso. Pui ma e leo I mātou I wha mai o le nei lalo langi. Ma iai lau wha malunga I so se mea mātou te iai fe au mangaruenga. Mātou te talo iai le anga le lei o lau o fio I lau nuu ma I mātou uma. Ia vi ia lau o fio ale lau upu le nei Taeao. Vi ia lau suafa Yesu e le au noa e wha mavau e wha vaulava. Amen.